Norok nugwi tongkha na je Khumpui TV ni bisingtwi Bubagra, Bubagra tini phaisa phaijak, mwtai tini puilani salo Bubagra tabuk mwtai rwnani thangwi tongo. Bini logi tongo MLA Biswaketu Debbarma, 1 nong Simna kendroni MLA Biswaketu. O jara lukurok babuk babe khulum laimani nukjagwi tongo. Lukurok khulum lai tongo o jara Bubagra. O jorao norok nugwi mankha na chini channel ni bisingtwi Bubagra Kharchi mwtai o mwtai rwnani phaijak, boni logi tongo ADC ni CEM Purna Chandra Debbarma, Purna Chandra Jamatia, abo bai baksa tongo MLA Biswaketu Debbarma. Yango tongo CEM, EM Kamal Koloi, ADC ni chairman, ADC ni chairman Jagadish Debbarma sir, tei kubun adong rok oro bono lamsoka, Chontai Bodolni Gailem rok khapang bono lamsoka, o jorao norok nugwi tongkha na, Khumpui TV ni bisingtwi norok nugwi tongo o jorao, sorasori hai khe ba live norok nugwi tongo Khumpui TV ni bisingtwi, belai kheno lamsok laijak Bubagra Pradyut Kishore Manikya Debbarman. O jaga joto Kharchi mwtaio samung tangnai rok, mwtaini samung tangnai rok, khapang song rok borok lamsokna phaijak Bubagrano, Bubagra phai tongo. Tei o jorao Bubagra phai sok phaijak chibrwi mwtaio, bo mwtai khulumungni bisingtwi nai. Yang tini hari. Yang tini. Yang hati, yang hati. Bubagra mwtai rwnani ba mandam nogo mwtai rwnani bagwi nai khulum habjak o jorao norok nugwi tongkha na Khumpui TV ni bisingtwi, tini Kharchi mwtaini puilani sal, o puilani salo, puilani salo Bubagra mwtai rwnani phaijak, obo Kharchi mwtai chwng sai mano Tripura bangsoni siri siri boni kul debota hinwi mano. O jora aswk borok kuthum laijak, aswk bisingtwi Bubagra rwnani, mwtai rwnani, mwtai rwnani bo phaijak, mandap nogo hapjak. O jorao bono lamsoka, khulumui lamsoka. Bobo Chontai bono lamsoka, khulumni bisingtwi lamsoka, tei mwtai to bini mungwi no miyan simi no chengkha bini mungwi mwtai rwmung. Oro no Tripura ni joto mwtai atai khalaijak joto Bubagra mungwi Tripureshwari Mata Mondir wngthung, Kosba Kali Mondir wngthung, Durgabari wngthung, ba Choturdos Debota Mondir phano wngthung, jesa jaga phano wngthung, boni mungwi no mwtai khaljak, mwtai Bubagra no ruwai rwjakha, ashirbad khalaijak, twi kwthar ri sar, twi kwthar bai khe mwtaini twi kwthar bai kwthar khalai tisajakha. O jorao Chontai bono khalaikha, khapang bono. O jora Bubagrani loge mwtai rwna bagwi tongkha TTADC ni chairman Jagadish Debbarma, aboni logi tongkha CEM Purna Chandra Jamatia, logi tongkha EM Kamal Koloi tei Biswaketu Debbarma, MLA, 1 nong Simna kendroni, tei aboni karwi tei kubun adongrok tongbaikha. Borok jotono o jorao mwtaini, mwtaio ruwai sanlai tongkha, hamari sankha, Bubagra o jora tabukno mwtaio khum bokha, khum bokha bo. Aboni lai yagulo tabuk khum boknai Jagadish Debbarma chairman. Sri City ni raida rwgwinai borok tabuk mwtai rwnai, khum bogwinai mwtai rwnai, Bubagra oro mwtai rwna phaijak, tei abo bai baksa baksa dokhina rwnani o jorao kaisa belai kheno naijaknai hwnwi mano je dokhina rwna thangwinai EM Kamal Koloi Bubagrano rang yapharma phiya Bubagra saka na, ang bo dokhina rwnani bagwinai ano tongo. Bubagrani logi bo dokhina rwma bai baksa baksa rejigi puisa bo logi rwkha, rejigi puisa bo tongo boni logi, bo aboni bisingtwino sai mano je Bubagra song Sri City ni riti niti maniwi je mwtai ataino bwswk hamjaknai, bwswk si mwtai ataino borok mwtai atai bai gwdaljak, mwtai atai khalainani borok jotono raida sai mano. Norok nugwi mankha Khumpui TV ni bisingtwi norok nai tongo dadak sidak khe Kharchi mela ni simi Bubagra Pradyot Kishore Manikya Debbarman bo phai sokphaijak Kharchi mwtaio. Bo tabuk o jorao mwtai rwi tongo. Hasteni joto lukurokni hamkraini bagwi nai bo mwtai rwi tongo. O jora mwtai rwi tongo, boni logi tongo ADC ni chairman, TTADC ni chairman Jagadish Debbarma, CEM Purna Chandra Jamatia, MLA Biswaketu Debbarma, EM Kamal Koloi. Da, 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 da. Boni logi tongkha joto adongrok oro tongbaikha. Ei, Bubagra, phaisa phaijak. Bubagra. बहुत लोगों को शायद मालूम नहीं है कि मेरा असल में जन्म उसी दिन हुआ था जिस दिन खारची पूजा हुआ था। तो मेरा एक्चुअल जन्म खारची पूजा के दिन में ही हुआ था और आज यहाँ में आकर अपना ईश्वर को, माँ को बोलने के लिए कि त्रिपुरा में शांति रहे, डेवलपमेंट रहे, सुख शांति रहे, इसी के लिए आया हूँ। इसमें इससे ज़्यादा और मैं कुछ नहीं बोलना चाहता। देखिए, ये हमारा कल्चर है। खारची हमारा कल्चर है, हमारा आइडेंटिटी है। इसको हम लोग रिलीजन से मिला नहीं करते हैं। And most importantly, ये जो हमारा कुल देवता है, कुल देवी है, या ये हमारा बहुत पहले से, हज़ारों साल से ये परंपरा चल रहा है और ये मेरा धर्म बनता है, मेरा कर्तव्य बनता है कि मैं उस परंपरा को आगे ले जाऊँ। Peace, prosperity and harmony for all, not only for the Tiprasa people, for the Bengalis, for the Muslims, for the Christians, for all the people of Tripura. May peace be upon all of them. সরকারিভাবে কি কিছু বিধিনিষেধ থাকছে এই পুজোতে? এ আপনার, আমি সরকারি নেই, আমাদের সিএম আছে, আপনি ওনার সঙ্গে কথা বলেন। बट हम लोग ने खारची में official holiday announce किया, हम लोग ने सांग्रोमा में भी और होजागिरी में भी हमने अनाउंस किया, बुईसू में भी किया है, खारची में भी कर रहे हैं। इसके बाद क्षत्रिय समाज का प्रोग्राम है, वहाँ में भी हम लोग जा रहे हैं। Thank you so much, sir. Belaino hambai. Thank you so much. Bubagra o jorao bo kok sai khnakha jotoni bagwi nai, joto hamkraini bagwi nai bo sakha sudu Tiprasani bagwi ya, o jorao jotoni hamkraini bagwi nai bo sai khna rwkha. Bubagra bo o jorao sai khna rwkha jotoni hamkraini bagwi nai. স্বাগত জানানো হয়েছে এই খার্চি মেলার এবং এই পুজোকে কিন্তু উনি জন্মদিনও এই পূর্ণ লগ্নে, এই পূর্ণ দিনে সেটা উনি এখানে এসে আমাদেরকে জানিয়েছেন। Bubagra ta kisa swkangno bo o Kharchi mwtai o mwtai rwmani yagulo tabuk oro rest house o hapkha. Oboni sai swkang bo koktwma thumnairok bai kok sana thangtani sai khna rwkha je o mwtai sudu bini Tiprasa bosongni bagwi simi ya, o ha kotorni hayungni joto lukurokni hamkraini bagwi bo mwtai rwkha. Bo teibo sai khna rwkha bini achaima sal, sal kisa swkangno wngkha Kharchi mwtaini jora o no khopjago hwnwi mano, Kharchi mwtaini sal saltham swkang bini achaima sal, achaima salni yagulo no Kharchi mwtai, obo kubuino Kharchi mwtai hayungni joto ni je prokriti niyom onusare je hayung o prithibi sonchingmani yagulo mono puila kwthar khwlainai mwtai rwjakmani. Chwng sai mano sal kisa swkangno Ambubachi thangkha Kamakha mondiro, obo chini prithibini sonchi hwnwi mano, sonchini yagulo tei waisa kwthar khwlaimani, prithibino kwthar khwlaimani, obono wngkha Kharchi mwtai. Khoroksa bukhuk tongo phai kwrwngwi nai sabo tong. Khulumkha. Khulumkha. Biyangni? Ani para Sodiram Thakur para. Sodiram Thakur parani. O mwtai o takhai puila phaina bisi burum burum phaio? Ha, ang bosor bosor no prai phaio. Hwnkhe bahai ma tong phainai? Hai ke hingke ke ani ontorota, mane buini ontorota ang sai manya do. Ani ontoro hingke ang sai mano je obo chini kaisa ha srishti yaphangni simi no, ha, chini ha srishti yaphangni simi no chini bagwi Bhogoban kaisa srishti khlai rimani Moha Trilochon Prabhu no hwnwi kha kauta. Erpore oro phaisa pai kheno jemon bini mwkhang bai nugwi malai tongmani hai ma tongo. Bo bai malai tongma hai ma tongo. Hingke tini bo ang asa khaio. Oro ang jokhon phai sok paio, Maharaj bo phai sok paio. Bwswk khabang tongthokha, joto dukhu kosto bipod mukto wngnai chwng tabuk. Maharaj bai malai bahai ma tongkha? O ma, sorgoni Bhogoban, joto debo debi, 33 koti jon Bhogoban bai malai khe aswk tini. Chini Tiprasa wngthung, joto wngthung, joto santi mano. Kintu abo chwng to raja bongso. Acha, belai nwng tini moha buba, ekto Kharchi mwtai o phaikha, abo baksa baksa bubagrano gana o tongwi nuknani sep mankha, abo bai nwng belai khusi. Belai tong. Agi phano bubagrani yakungo sukha chwng, chini mwtaini bwskango. Tei bo bai kwbangma sinijak, bo ano photo rok bo tisai agi o twlangkha, bini bwsa hwnwi. Nini mung khe? Bhagyalakshmi Debbarma. Buroni simi kami buro? Sodiram Thakur Para, Wakhinagar. Wakhinagar. Ni Poschim Tripura. Belai, belai no hambai. Mwtai rwnai rok belai hohom dodom khe mwtai rwlai tonglaio. Tini puilani salono borok kwbangma bir wngjak, nai naikha hwnkhe je bokto rok mwtai rwna hwnwi phainai, kami hachalni phainai rok ayang naising naikha hwnkhe line kolokma ekdom sorok khutwi twi belai satung hwnya, watwi hwnya, o jorao borok kwbangma lukurok oro kuthum laijak. Oro kuthum laijak, oro mwtaini bagwi ne, Kharchi mwtaini bagwi lukurok oro kuthum laijak. phunuk tlangnai. Ang nogo thangsinai. Nogo thangsinai.